Ou te fiafia lava Samoa e le atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu i lau tapuaiga aemaise foi o lau faafogafogaaga ma lau sila maimoa Samoa e, ia, i peau ma galugalu o le ea, aemaise foi o nei fesootaiga faaneionapo Samoa e le atunuu pele ua mafai ai ona outou silasila mai ma maimoa mai, faafofogafoga mai, a, ae talatalanoa atu Papalii i le Tamapoua ae le Polago. Ua mavae le aso, ua sola foi le malamalama, ua ufitia Samoa potopoto i le pogisa. Aua o isi ia vaega o galuega mamana a le Atua, ina ua foafoa ma ia faia le lalolagi ma le lagi i Samoa ai. Le malamalama ma le pouliuli. Ae ioe ma talitonu Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa ai, ia ua tuta lo outou sa i maota ma laoa, ina ua mavae atu le malamalama o le aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua folau aemaise o le ola faatauvaa o Papalii i la outou auauna. A, sa fita i tuga ai ia le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i lana sailiga malo. I faiva o so o se tiute, o so o se galuega, o so o se taleni, o so o se tofi ua totofi ai lo outou soifua ma lou ola faatauvaa e le Atua o Sapaota, aua lava le folauga saili o lo o tatou i ai i lenei soifuaga ma le olaga le tumau Samoa. Ioe. Ua iu la le aso ina ua po. Tumau pea le agalelei ma le alofa faifaipea, le limataitai o lo tatou Tama o i le lagi, a, i lo outou paia ma lo outou mamalu, e faapena Papalii i le Tamapuaua ae le Polago. Ioe. Tatou faamua, tatou molimoli le viiga ma le faafetai. Foi ia le faamanu ma le viiga i le ou le viiga. Ina ua iu ma ua po le aso, o maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau ia ma le ola taumulimuli o Papalii i le auauna faatauvaa. Ioe. O a mai oe Samoa le atunuu pele i lenei itula o le aso. O a mai le mafutaga i totonu o aiga. Le va feagai ai o le tama ma le tinā Samoa. O a mai nai tamaiti i outou alo ma sau fanau. O a mai le va feagai ai i totonu o so o se afioaga ma so o se alaalafaga, i le pule mamalu alii ma faipule. Ae a le va tapuia o oe Samoa ma le talalelei aemaise o tama sa o le talalelei a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo ua nopiai, alaalatai, laina timuia i totonu o nuu ma afioaga ma alaalafaga, a, ona o le Atua ma Lona finagalo. O a mai outou? O se fesili faatupu manatu, ma e ao ona fesili ai le ta polokalame i lau tapuaiga aemaise o lau maimoaga, a, i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ioe. A o le upu tautino a Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e lou atunuu pele, ou te le tuua oe, ou te le faagaloina oe ma lau tapuaiga mamana, lau tapuaiga mana mai totonu o maota ma laoa ma so o se mea, i so o se itu o le kelope nei, ua oo atu i ai le tuualaga, le leo faatauvaa o Papalii lenei ma le auaunaga faatamapaua ae le polago. Mafua i se a? Ioe Samoa e le atunuu pele, tatou te le i mafuta i le Aso Sa na se i mavae atu nei. Ae ou te faafoi le viiga, le faasagi o le faafetai i le Tama o i le lagi, a, ua maua taeao malama, ua maua taeao manino e mafai ai ona tatou toe feutagai i la outou sila maimoa o la outou faafogafogaaga i le tapolokalame e faifai pea i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ua mavae nai aso i tulaga e pei ona i ai ma'i o le tino, tulou le faafogafogaaga a oe Samoa le atunuu pele. Ae o le viiga, le faasagi mai le fatu ma le loto o Papalii e vivii ae ai i le Atua o Sapaota i le taeao liugalua lenei, ina ua mafai ona toe feutagai Samoa potopoto, faafofoga oe Samoa le pele a Papalii, ae se i ou logologo puialiiina oe i manatu o mafaufauga, o lagona, o se tuumumusu, ia aua lava lau tapuai faafogafoga Samoa. Ioe. Ua e tagai ane, silasila ane Samoa i le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua Samoa. Aua lava le ta folauga ma lau faafogafogaaga Samoa i le ta polokalame. Ioe. Ua ou musu e alo se faamatalaga. E musu foi Papalii e lafi i le ataata o le laau, ae ao ona tuusao le solo o le tamaloa, leaga ua molimau mata. Ua molimau la outou sila maimoa, ua molimau mata o Papalii. Ua molimau la outou faafofoga Samoa potopoto. Ua molimau la outou silasila i galugalu o le ea ma fesootaiga faaneionapo, a, ae ua pati taoto le fepo i le tapuaiga nonofo a oe Samoa le atunuu pele, a o i ai i fafo mai o lo ta atunuu le faigamalaga mamalu i le Susuga i le Laauli a le Malietoa, Lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua latou uliina ma kapeteniina le tafolauga Samoa i lenei Paeaiga 17. Ae fai mai lava le, le autū o mafaufauga o Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e lausila maimoa ma le ta polokalame i lenei taeao liugalua. A! Ua le gata ina pale ae ua ula. Ua le gata ina ula ae ua sei. Ua titi ua soo foi le titi. Ae ua faasavali e le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i totonu o le atunuu tele o Amerika le faigamalaga a le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma le aumalaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i tālā meleke. Well, o le matau nonofo lena a Papalii i le tamapaua ae le polago. A o tua mai ma le faafesili Samoa i lenei taeao i luma. E faafefea le tapuaiga a Samoa potopoto i totonu o Aotearoa nei? E faafefea oe Niu Sila ma le paia ma le mamalu o Samoa aemaise o i latou uma latou te lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi? Leaga o lea ua taunuu i fanua. Ua malotia foi i Aotearoa nei Samoa e ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai a i le faigamalaga sa faapena ona nofo tatalo i ai ia, ia le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i totonu o Aotearoa. E mulimuli mai oo i ai se faamatalaga a Papalii i le aotelega, le autū o ona lagona ma ona mafaufauga se motugaafa aua lava lau faafogafoga tapuai Samoa i le ta polokalame faifaipea i lenei taeao liugalua. Ioe. E ua faafetai, ua faafetai. E ua malie mata e vaai. Ua tasi lava oe, ua tasi lava oe, i loʻu nei faamoemoe. Auē, tafia miti e. Ioe. Lelei ona fai ma pese papalii. A o outou faafofoga, oe Samoa le atunuu e pele i lou fatu. Samoa e ma lau tapuaiga, tau lava ina tatala le ato o mafaufauga o Papalii i le Tamapoua ae le polago i lenei taeao liugalua i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga. I tulaga e pei ona taumulimuli ai pea la outou auauna faatauvaa i le avatū ma le aumai, ua le gata i le faigamalo ua pale mai, tulai mai, e uliina ma taumua vaainaina ia le sa o Samoa i le Paeaiga 17 Samoa. A, a o lea foi itu o le vai ma lea itu o le pele. Ioe, i le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi aemaise foi o le Vaega Faaupufai ua o latou agaia nei i le faigamalo o lo ta atunuu Samoa. O le a se i oo se faamatalaga a Papalii i le maitau nonofo ma le faalogologo i lagona o lo o tuualaga ai pea ia le Taitai o lea Vaega Faaupufai, le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau a oe le tagata Samoa ma Papalii le Samoa lenei e talanoa atu. O le upu tautino a le ta polokalame Samoa e, e ese le taua o le igoa o le Vaega Faaupufai i lo outou paia ma lou faatauvaa. Sa o tatou le sailiili ma suesue i le anofale ma le loloto o le igoa ua faaigoaina ai le Vaega Faaupufai a le HRPP, le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau a tagata Samoa. E ese le taua. Ae i le folauga a le HRPP ma tulaga na tulai mai ai Matagiolo ma le faaea a Samoa potopoto i totonu o le 40 tausaga, lata i le 23 tausaga na tofia ai ma tulai mai ai ia le Susuga ia Tuilaepa e avea ma Palemia ma Taitai o le ta atunuu Samoa e ua sola le anofale o le upu ma le autū na mafua ai ona faaigoaina le Vaega Faaupufai e latou te puipuia aiatatau a tagata. Mafua i se aha? Leaga ua tapisa Samoa potopoto i le anoanoai o mea sa tutupu ma ua tutupu. Le anoanoai Samoa e o mea sa faapena ona outou sila maimoa i ai ma matamata i ai le ta polokalame. O mea sa lelei ma mea ua masei. O mea sa tonu ma le anoanoai o mea ua faaletonu. Io, ma o le upu tautino lea. Na oo lava i le faavae talofa e i nai outou tuaa ma o tatou matua. Sa o latou asaina ai le gasua o le taeao i lo latou sailiga malo. Sa fili i ai ia le tofa, le moe ma le faautautaga i tupu ma tamalii o le atunuu. O outou tuaa ma nai o tatou matua, aua lava le taeao liugalua lenei Samoa e, ina ia e soifua ae ma ou ola ae i lea taeao ma lea aso o le soifua ma lo ta ola, a, o lo o i ai pea ia te oe ma a'u le filemu. Ae talofa i le faavae. E le fesiligia i latou ma i latou sa o latou taumafai e talepeina le faavae papa ma le faavae mausali o le atunuu pele o oe ma a'u o Samoa. Lo ta tofi mai le Atua o Samoa. Le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata Samoa. Ae na oo lava i lou siosiomaga Samoa, na oo lava i lou faasinomaga, na tagoau i ai le malosiaga o le vaega la fai mai e latou te puipuia le aiatatau o tagata. O lo o taatia pea tulaga e pei ona i ai Samoa e Tulafono e tolu e pei ona pasia. Tulafono na matuai malepe ai le va nonofo ma le va tapuia o aiga. Seia oo mai le taeao liugalua lenei ona o le malomaloa ma le pisapisao, ona o le matautia o taumafaiga a le fili ma le tevolo e talepe lou lotoifale Samoa. Ma o le upu tautino. Na oo lava i tulaga e pei ona i ai le tofiaina o se faaao i ai le atunuu o Samoa. Le saofaiga i tama aiga o le ta atunuu Samoa. Le va tapuia lea. Ioe. Na tagoau i ai le tagata matautia i ona uiga, i ona lagona o le faamaualuga ma le faasausili. Ae fai mai le Samoa aitau malele ma le sailiga maloa oe Samoa le atunuu pele i fafo mai o Samoa. A. Na tiga lava lau tautua matavela, lau tautua toto, lau tautua i le ao ma le po, le tautua e te le i faalogologo tiga ai i le alausu i le taeao malulu o lea aso ma lea aso. E fai o le sailiga a Malo aua lava le atinaeina o aiga, le lumanai o outou alo ma tatou fanau. Ae a le atinaeina o le ta Malo o Samoa? A o a mea na tutupu Samoa ai? O a mea na outou faafofoga ma ou faalogo i ai i lagona o le taitai, i lagona o le tagata faasausili ma le faamaualuga Samoa na faapea ifo i lona loto, a, te kau lava o lo outou malolo maiga. Na tuumaualaloina ai oe Samoa ma lau tautua e le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau a oe le Samoa ma Papalii lenei e talatalanoa atu. Le tuualaga na aumai ai ma faaleoina e le leo mai laugutu o le tagata faamaualuga Samoa e upu ma soa na lalafo ia te oe ma au. Na lalau ai e lenei tagata Samoa aemaise o le o lo o taitai i le vaega e latou te puipuia le aiatatau o tagata, lou taa, o lou taa ma lo tatou tataa. E leai so tatou aoga. Aisea Papalii ua taumafai e toe tautalagia le mataupu Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga? E i ai mafuaaga. E i ai mafuaaga Samoa ma lau faafogafogaaga i le taeao lenei. Leaga Samoa ma lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai. O le vaiaso fou i le aso 25 o le a usuia ai le fono faaletausaga a le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tatou tagata, le Hero Pipi. Mai lea fonotaga Samoa e ua tuumumusu pulotu ia Papalii i Mataupu. Aemaise o le foi atu i fanua o le faigamalaga a le failautusi a le Hero Pipi le tofa ia Lealailepule Rimoni. Na foi atu ai mo lagona na faaleoina e le gata i luga o upega fesootai i lenei vaitau Samoa. A, o le upu tautino a le ta polokalame, e moni ae tumu i le pepelo. Ioe. O nei tagata Samoa ma lau faafogafogaaga, se ua le savavali i latou i ni saoga. Ua mumusu i latou e savavali ma tautatala i mea sasao ma se saoga. Ae ua na o le mimilo ma mea piopio ma pioga e latou te faaaogaina. Ae o mataupu o le fono lea ina ua logo Papalii, a, o le upu tautino o Samoa, ua i ai le faanaunautaiga. Ua faananau Tuilaepa ma le Heropipi ia te oe Samoa lea te aitaumalele. Ua toe manatu Tuilaepa e toe taumafai i le upega sa ia saesae mimiina. Le maa sa ia tuulafoaiina. Oe, o oe le Samoa aitaumalele ma a'u Samoa saili malo. Ina ia toe faamaupopoina. O le agaga lea. O le auga lea. Ma nisi lava o mataupu o le a oo i ai le fonotaga a lea foi Vaega Faaupufai Samoa e sa tu i Matagiolo i le 40 tausaga. Ae o le atoaga i le matamata, le maitau, le taumulimuli a Papalii i upu o le avatū ma le aumai ma lagona o Tuilaepa aemaise o le Failautusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma i latou o lo o i ai i le taimi lenei. Ua latou manaomia se toe faamaupopoina o Samoa aitaumalele. Ua latou manaomia le lagolago atu ma le maopoopoga o le Samoa saili malo i fafo mai. A o ai na talepea? O ai na teena? O ai na faagaloina? O ai na tuulafoaiina? Oe le Samoa saili malo ma a'u le Samoa aitaumalele. O Tuilaepa ma le Heropipi. I le aotelega Samoa e o lagona faatampoua ae le polago ma le maitau nonofo i tulaga e pei ona oo mai ai le logo o se mataupu e ese le taua. O se lagona e ese le anoa i le maitau o Papalii le tamapaua ae le polago. Ae talofa e. Talofa ua tau tuaupega, lagona ma manatu o Papa Setui i le taeao liugalua lenei, i le vaitau lenei Samoa i tulaga e pei ona i ai le faanaunautaiga. Ua faananau Papa Setui ma le vaega, aemaise le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata Samoa e toe fia faaipoipo mai ia te oe ma au lenei. O lo o i ina le tofa. O lo o ia te oe le tali manino. O lo o iā Papalii foi le musumusuga a le Agaga ma le Atua o Sapaota e fetuuna'i ai i outou finagalo ma o tatou loto. Po o se ata i le faata, po o se mailei i le lua, tulaga e pei ona i ai le faanaunautaiga i le moni o le fatu, ma le amiotonu o le upu Samoa. Ioe. O lo o tuualaga pea Tuilaepa i ana polokalame fai i Aso Lua ma Aso Tofi i Samoa ai. O lo o talanoa pea Tuilaepa i le tulaga i lona faapea mai, a, ua avea lava auala o fesootaiga faaneionapo i luga o api o foliga ma so o se fesootaiga Samoa e auala mai ai se tuumumusu a le vaega e agaia le faigamalo, se latou fautuaga. Ae pei lava ona ou tautala Samoa o e faafogafoga ma e molimauina le fatu o Papalii ma ona lagona tuusao i lana maitau upu i lagona faaalia o so o se tagata e aafia ai Samoa ma le susuga ia Sailele Malielegaoi. E aumai le upu i le leo maai. E aumai le upu e faaleoina i lagona o le ita. E aumai foi le upu ma faaleoina i le tagata ua leaga le loto, ona le maua lea e le tagata faalogologo o Samoa e, ma le maitau nonofo, o le anofale o le taua o le avea'i o lo o aumai. O le faalogologo lena a Papalii le Tamapaua a e le Poalago. O lo o tuualaga ma sasa pea e Tuilaepa e le gata o le vaalele, femalagaaiga, o le va ma isi atunuu, aemaise lava o Samoa ma Niu Sila i tulaga o visa o tatou tagata ia faafaigofieina. O uafu. O le tai miliona o lo o pese Tuilaepa i le taimi lenei, a kuu ngā poloketi paupaua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tufa! Tufa le tai miliona. Leaga fai mai Tuilaepa ua taugata le soifuaga. O le tuualaga lea a Tuilaepa le Taitai o le itu o lo o latou agaia le faigamalo, le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tatou tagata. Na pese mai lava Tuilaepa i ona lagona ia. Ae le i faateaeseina Tuilaepa o lenei o le a fa masina Samoa e mai le Palemene o le tatou seia oo mai i le taeao liugalua lenei. Ae o lo o tatou talia tulaga e pei ona i ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le tatou Samoa i le faamasinoga na faatinoina i le aso Lulu o lena vaiaso na se i mavae atu nei i le aso 10 o le masina lenei. Ma i ai le talitonuga o le Tamapaua ma le polokalame Samoa e ma lau tapuaiga. A o se aso o le vaiaso lenei e ao ona outou faafofoga ma ou faalogo i se faaiuga amiotonu. Ae ia Papalii ma lana matega, tasi lea faiaiga ma le toilalo popo o Tuilaepa i le faamasinoga o lo o talia nei se faaiuga. Ma e le alo Papalii i le lagona i le taumulimuli, i le upu, le iu upu, ma le faaleoina o lagona. O la'u lena maitau Samoa e. E ui lava o lo o tatou talia le faaiuga a le faamasinoga e le iloa po o taeao, po o talaatu taeao, po o se aso lenei vaiaso sa Samoa e, e tou te faafofoga ma ou faalogo i ai i le faaiuga amiotonu a le Faamasinoga Maualuga o le ta atunuu i le Faamasinoga i le va o Tuilaepa ma le Palemene o Samoa ma lana Afioga i le Fofoga Fetalai, a o Papalii a ia i lana maitau nonofo. Tasi lea toilalo popo, ma o se faiaina mataga, ma o le a i ai ni mea e tutupu mai i le tua patatua o tulaga o le luitau o Tuilaepa e pei ona i ai, ma tatou tali ai ia le Faamasinoga Samoa e. Oso le kafala. Fai mai le autū o le. O le lauga a Papalii le Tamapaua ae le polago i le taeao liugalua lenei Samoa e ma lau tapuaiga. A! Ua le gata ina pale, ua sei, ua ula, ua titi ua soo. Ae ua faasavali e le paia ma le mamalu o Samoa potopoto i totonu o le atunuu tele o lenei lalolagi o Amerika. A. Le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le Aumalaga a le FAST i tupe meleke. Ioe, i tupe meleke. E le augata Papalii i le tamapaua ae le polago e molimolitai le agaga o le faafetai ma le faamalo. Leaga o le taumulimuli lena a le ta polokalame, e fa'i fo'i o ga'i a o ga'o e pei ona i ai le gagana o ta uso i Sasae. Ioe. Ae ao ona faaleo leaga sa tapuaia. Sa e po le fala ma e ula le uila Samoa e, i lau tapuaiga nonofo a o faapena ona malaga i vasa e fia ia le faigamalaga a le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma le aumalaga ona e i ai le mafuaaga. O le mafuaaga Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga, se i o tatou militino faatasi, fevaaiai, fesogiai, fefusiai, ae se i molimoli mai le agaga o le faafetai. Se i molimoli mai i le tapuaiga a Samoa ai taumalele ma le Samoa saili malo. Ua le gata i Amerika, Ausetalia, Niu Sila ma so se tafa o le kelope. Le loto faafetai mai lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, Fiame Naomi Mataafa, ma lona auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ae faaleoina ma faaupuina, gaganaina, fofogaina e le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, Susuga i le Laauli a le Malietoa. E matautia i le matamata a Papalii i le tamapaua ae le polago. Leaga sa faafio mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, amatamea totonu a Aotearoa i le malaga faale-Malo ma tulaga e pei ona malaga mai i fonotaga i nā masina ua uma atu Samoa ai. Ioe, na kapeta mumu o tulaga aloaia ma mamalu e faafeiloai ai ma feofoofotai ai, feutaga'i ai, fevaaiaia'i ni malo taua ma se saofaiga i se potopotoga po o se faalapotopotoga, ae a Samoa potopoto. Ae i le matau a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e i le malaga atu i Amerika o lana afioga i le Taitaifono ma lana aumalaga. A! O le upu tautino a Papalii e le selu, o so o se sitete lava na toa'i taunuu i ai ma taunuu i ai seia oo lava ina toe taliu mai le faigamalaga pei ona ou taua o lea ua taunuu i fanua o Niu Sila. A! Na feiloai le sei i le tālā meleke. O le sogi i le tālā meleke. O le fusi i le tālā meleke. Na faaula i le tālā meleke. Na faatiti i le tālā meleke. Na faapale i le tālā meleke. Ae faasavavali foi i le tālā meleke. O ka o kae, Amerika e. Samoa i totonu o le United States o le Malo tele o Amerika ua ou ofo i a outou faiga. Ioe. Ua matautia le matautia o mea ua outou faia. Se ua taunuu, ua sili ae mea ua matou vaai i ai, i lo mea na matou faalogo i ai. e ala ona ou ata Samoa e ma lau tapuaiga. Leaga o le faigamalaga o lo o tele i ai le tuulaga a Tuilaepa, le Taitai Sili o le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau a tagata. O lo o tuualaga Tuilaepa ma ia faaleoina ona lagona o le sailiga a tupe ma le sailiga a seleni a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e ao ona faasao. E leai. O le faatauaina ma le amana'iaina o oe le Samoa saili malo ma a'u le Samoa aitau ma le Samoa o lona opia'i, alalatai i totonu o Amerika, totonu o Ausetalia, ma Aotearoa i Niu Sila, ma so o se tafa o le lalolagi. Le agaga faataua lea. Le agaga taua lea na mafua ai ona tuuavanoa lana Afioga i le Tamaitai Palemia, Laaulialemalietoa, omai ina o. O se i momoli ma faaleo le agaga o le faafetai iā Samoa o lo o tapuai mai i atunuu mamao. O le auga o le oaute ma le faamoemoe. Ae o le a le mea ua taga'i i ai oe Samoa? O le a le mea ua e silasila atu i ai Samoa ma vaavaai i ai Papalii i le tamapaua ae le polago? Samoa i Meleke, se matautia ua ou ofo. Ua ou ofo i autou faiga. Ioe. Sa ou faapea tou te fofola. Ioe, fofola le fala. Leaga o le Laauli a le Malietoa lenei e talanoa atu. Ioe. Ona e tou te silafia Samoa le uiga o le faamatalaga Papalii i le Tamapoua ae le Pola. Leaga o le Malietoa e le gata ina alalatai i lona nofoa vaevaeloloa Samoa, ma lona fala e folaloa. Sa ou manatu meleke i le tapuaiga a Samoa potopoto i so o se se tete na i ai le faigamalaga. A! O le a outou fola se kapeta. Ae o le mea ua maitauina, ua le kapeta mumu. Ua le fala ua le o se papa. Ae ua fola i tupe ma tālā meleke a outou faiga. Ua atili ai, ua atili ai ona tigā le loto o Papa Stui i lana tilotilo atu. Te o outou sale Samoa i Amerika, se ua matautia kou faiga. Ae o le fesili tele a Papalii i tamapaua ae le polago i lau tapuaiga Samoa i le afiafi lenei. Ae faafefea oe Aotearoa? Faafefea oe Niu Sila? O lea na taunuu i le taeao lenei le faigamalaga i totonu o le aai o folauga i Aukilani. Na faafeiloai e le paia ma le mamalu i tupu ma tamalii, aemaise foi o lana afioga i le lupe faalele a Samoa i totonu o upufai o Niu Sila nei, lana afioga i le Saoalii i Aupito, lana afioga i le Konesula o le Malo o Samoa i totonu, ia aemaise o le Peresetene ma i latou e lagolagoina le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i le tu ma le aga a le Samoa e feiloai, feofoofotai, ae sula le viiga o le Atua i le ava o feiloaiga. Ona toe tuua ai lea o lo matou pitonuu nei Samoa ma agai atu i le aai o Keriso i le afiafi lava lenei, amata mai ina le tuualaga le Laauli a le Malietoa i le agaga o le faafetai i le feau na omai e momoli mai i le tapuaiga nonofo a Samoa i fafo mai, lea na tu ai le failaa, lea na tu manumalo ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ina ua tagoau ma tagolima i outou aao Samoa e, ma se faatauvaa o Papalii i le tamapaua ae le polago. A, sa o tatou faatoi laloina ai e faigamalo a Tuilaepa ma le vaega fai mai e latou te puipuia le aiatatau a o tatou tagata. O le fesili lena, e faafefea oe Aotearoa? O le a e tali i le pati ma le po? O le a e tali i le taumafa? O le a e tali i ni faafiafiaga? Pe o le a e luina ma e faaluaina le matautia o tulaga e pei ona oo i ai le faaaloalo maualuga a le paia ma le mamalu o Samoa e oo lava i le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o le Malo tele o Amerika. Sei le tālā Meleke, pale i le tālā Meleke, ula i le tālā Meleke, titi i le tālā Meleke, ae toe faasavavali le aumalaga i tā, i tālā Meleke. E matautia le paga e Amerika, e o au e, e foi i lou fiata. Ae talofa e i le tapuaiga. Tapuaiga a lea itu o le vai ma lea itu o le pele. O la outou faaaloalo Samoa e, o lo outou agalelei, o lo outou faaeaina, o le tagata na tautua matavela, na tautua le pao, Na tautua le fia matai, na tautua le fia sao, a ua outou faaeaina ia le tama aiga, auā le paia i le aiga Sa Malietoa, le aiga Sa Tupua, aemaise le tapuaiga i le faletolu. O le upu tautino lea. Ae a le matamata a Samoa potopoto? Ua le ole lea, ae na o le agaga o le faamalo ma le agaga o le faafetai. Samoa le atunuu pele, e ta te feiloai i le Aso Tofi. Ae pei lava ona outou faafofoga i le tuufesili a Papalii mulimuli i le ta polokalame, Aotearoa i Niu Sila. E tou te faaluaina le tali faaaloalo a Meleke e pei ona outou maitauina, molimauina ma vaai i ai Papalii i le tamapaua ae le polago. Aua ne i galo ia te outou. Ua manao Tuilaepa. Ua faananau Tuilaepa, Lealailepule Rimoni aemaise o nisi o le Vaega Faaupufai e fai mai latou te puipuia le aiatatau o tatou tagata ia te oe le Samoa lea. Ia Papalii le Samoa taa le aitaumalele ia Tunuufafo. Aua lava ne i galo ia te outou. Ioe. Leaga o taaloga e faapea. O taaloga e fiti le polo i lagona ma mafaufauga fefaliai e milimili ai le faafogafogaaga ma le tapuaiga a Samoa. Ia alofa le Atua o Sapota i lau tapuaiga, aemaise o lau faafogafogaaga Samoa i le afiafi ma le taeao liugalua lenei o le ta mafutaga. Ia mana lau faafogafogaaga. Ae o le ta polokalame lena. Ua manatu ai la outou auauna faatauvaa, ou te logologo puialiiina. Oe Samoa le atunuu pele i se motugaafa ma se lagona faatauvaa. O se tuumumusu ua oo mai i le loto ma le fatu o Papalii, a e tufa atu o se gapia, aua lava le faafogafoga a oe Samoa potopoto. Ioe. Ae ou te le i tuua le ta mafutaga Samoa i le atunuu pele, ou te faafetai atu i le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. O lo outou paia ma lo outou mamalu e o lo o fiafia pea ma taumulimuli pea i le tuualaga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Pei lava ona taua e Papalii. O outou o le au aiga. O Papalii le tamapaua ae le polago. Faafetai, faafetai tele. Ua le gata i lo outou talimanao i le subscribe i luga o le ta YouTube channel, ia aemaise foi ua avea le toatele o outou ua tali mai ma avea, ia, ma suli ma feoi, ma member o le ta polokalame. Faafetai, faafetai tele. E i ai lava le talitonuga ma le ioega o Papalii i le tamapaua ae le pola. O lo outou agalelei, o lo outou lagolagosua, o le a faaleleia atili ai ia lenei lava fesootaiga e pei ona e silasila mai ma e maimoa mai, ia aemaise o nisi o fuafuaga alualumamao a Papalii lenei. Ou te tautuaina ai oe ona o le taleni na aumai e le Atua ia te au, e le tatau ona ou tanuina. Ioe. O le upu tautino o Samoa, se ua ou fia faia se atifaga e te ata ai. Ae mai le taimi nei, o le faatauvaa lenei. O Papalii, Fioivaa, Taula Amonelua le Tamapaua ae le Pola, e tautua mo oe Samoa i le upu ma le gagana. Soifua ma ia manuia ma ia mana lau tapuaiga. Alofa atu, faamanuia le Atua o Samoa.